háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 6 tarik, 6 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu agi goi kessú sóiyi hóbor loiyóre. Hás gorí aijja kessú kúci lafán gorí hotá hoiyúm, zendilla Bangladecór muhájir kemor mazé añárar maa bóinain, baf báiyain, añárar bái beradar beggún miliyóre barbar barbar abas tulát asé. Aññí yóntu dui tin din age yó hoilam, ó Ruáingga zati ókkol, añárar Bangladecór muhájir kemor mazé dhahañt dol ókkole zulúm gorédde, iínor abas tuáñra social midiyar mazé tuló héen hoiyóre. Alhamdulillah, giyói de háliya cúkkurbaror din añárar maa bóinain, añárar baf báiyain miliyóre bicí dhoóñr uggúa abas tuillé. Incáallah, acá gorídde e abas ibá Bangladecór hókumotor han foijjonto foóñsibó. Zendilla añárar Ruáinggar dhahañt dol ókkole zulúm gorédde, añárar pablikóttu obaddac ói giyói de iínor mutallek. Toi kessú Arkanor hóbor hoiyúm, ar héndilla añárar báiyain ókkole añárar maa bóinainde abas tulédde, iínor hañsé cúkuriya zanadde, endilla kessú hotá yó onoráre fúnaiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aijja aññí agottún hotá no hoité onorá añárar maa bóinainde abas tulé hoóidde yián ekkána gorí fúnai bicí kúci lager. Hás gorí mor murubbi ókkol, onorá social midiyar mazé aró fúinno dóibo, fúnile yó bari hotá onorá ekkána gorí fúniso, añárar maa bóinainde ki hoódde yián. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam. Aijja 5 tarik, 6 mac, 2026. Añára mozlum Rohingya zatir torfóttu fura duniyar muúntu Bangladecór sorkaror muúntu ekkán mesej loiyóre házir óiyi. Hás gorí Bangladecór sorkarore dilor sáte cúkuriya. Rohingyar cántilla bóli báfi zadde yíanolla. Añára e meseján Bangladecór sorkarore zanai dito sai, Rohingyar bútottu RSO UNDF bóli hoiyóre lidar Mastor Ayub Háfez Fozlul Amin, Moloi Muhammod Nur, ítara Rohingyar kemfor mazé Rohingyar amonore borbad gorí félaiye, Rohingyar cántire borbad gorí félaiye. Yoba bebsa, kidnap gora, rait din sodoror Rohingyar uore mardor gora, iínore am gorí félaiye. Yíanolla añára fura duniyar muúntu zanai didde, añára Rohingya zati ítarare no sai. Aró ek hotá ítara goijjé de ki bóli hoilé, 3 tarik 6 mac 2026 or din añára mozlum koumore sahara diyé de Bangladecór border guard BGB r uore guli solaiye. Toi yíanolla bóli Bangladecór sorkaror muúntu fura mozlum zati córminda óiye. Toi e hotálla bóli hoódde añára Rohingya RSO UNDF hoódde ítarare añára Rohingya zatiye no sai. Bolke añára Rohingya zatir honó taallukot nái. Right. Añára Rohingya zati yián sai bolke añára ítarar loi honó taallukot nái. Nái, nái. RSO UNDF hoódde ítara añára Rohingya zatir loi honó taallukot nái hoiyóre, honó taallukot nái hoiyóre organization añára ítara ze zagat mazé BGB r uore guli solaiye, héçe tarár gamsar mazé yoba tablet lot faiye. Toi ítara añára Rohingyar ducmon, Mog bagir teres asé de ítarar loiyóre yoba bebsa gorí gorí Rohingyar cántire borbad gorí félaiye. Toi yíanottú buzídde ítara Rohingyar cántilla, Rohingyar azadilla honó ham no gorér. Bolke ítara Rohingyar cáttho, bolke ítara ítarar cáttolla, ítarar moksúdolla ham gorér. Yíanolla bóli añára fura duniyai adde Bangladecór sorkarore Rohingyar torfóttu zanai dito saidde, RSO hoódde organization Rohingya loi honó taallukot nái. Ítarare añára no sai. Añára Rohingya RSO no sai. Añára Rohingya cánti sai. Añára Rohingyar amon sai. Añára Rohingya ze decót Ó Ruáingar RSO hoódde kuñttar fuain ókkol, ki buzí faillá tuáñra? Hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boináin, kúci laiggé né tuáñratte? Yá RSOr kuñttar fuain híinoré añárar maa boináinde ki hoó deikkó né? Añára taráre nosai, añára Ruáinga zati loi RSOr kuñtta kuñur híin loi honó taallukat nái, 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 nái. Yar bout bosór age lóti hoóir añí. 2019or cúrur lóti añí hoót así. Añára loi RSO hoóde híin kuñtta híin loi honó taallukat nái. Híin zodi ke Ruáingar maar feçottú óito buli, Ruáingar bafor zormo óito buli, híinoré sóiyi gorí zonom dito buli, e Ruáinga zatire endilla gorí nosá, endilla zulum nogoittó, ó kuñtta kuñur ókkol tuáñra niyalo ela. Yá tuáñra mato na, kuñtta kuñur midiya ókkol asé duwa, RSOr kuñtta kuñur fallua kuñtta ókkol. Yá tuáñrar maa boináinde ki hoó só, añárar maa boináinde ki hoó só? Añárar maa boináinde tuáñrare ki hoó, tuáñrare nosai añára. Hás gorí Bangladecór hókumotóre gom gom zetará añárar ektivist goródde, lidar goródde, sóiyi koumor ham goródde, zenún bolod guru ókkol asé dinore no. Sóiyi goróre zetará ham goródde asó, onorá Bangladecór hókumotóre e hotágan cúndor gorí buzái zana do de, añára Ruáinga zati loi héndilla Bangladecór kemor mazé ar Bangladecór faáror mazé zetará hátiyar dóri añára Ruáingar namor mazé koumoré zulúm gorér, Bangladecór uore hámla gorér, híin loi añárar loi honó taallukat nái. Híin Ruáinga noó, híin Ruáinga noó de yían tuáñra keliyar hoói di faribá. RSO hoóde híine 1982 baade lóti Ruáingaré zulúm goitté goitté aijja 2026or mazé aiyóre zulúm gorédde. Añárar maa boináinde ar bordac nogoríbou. Ó Ruáinga zati zetará Bangladecór kemor mazé asó, añárar maa boináin baf báiyain, bicí kúci óiyi, bicí cúkuriya gorí, onorár hañsé Allar cúkuriya gorí baade tuáñrar bicí cúkuriya gorí de. Iín sóiyigan duniyar muúntu, koumor muúntu ar Bangladecór hókumotor muúntu tulí dóijjo de yíanoré bicí kúci óiyi, ar sóiyi ódde batel forók gorí faijjé de yíanor mazé. E Ruáinga zatilla zibonor mazé tará ham nogoríbou. Yá zendilla zulúm gorér bólke muúmikká zulúm aró barái dibou, zodi ke tuáñra nizam mara táikko de óile. Tuáñrattú seidi uçá foribó. Ruáinga zatittú uzora de uçá foribó. Ruáinga zatir loure tez gorá foribó. RSO hoóde Ruáinga noó. Ruáingar maar feçottú óiye de noó. Hétolla Ruáingaré endilla gorí zulúm gorí faredde hétara. Ó Ruáinga juan fuain ókkol, ar nizam mara notáikko. Tuáñra jihad goró Arkanor Mog loi noó, RSOr kuñtta kuñur ókkol loi. Tuáñrattú fúrai féla foribó Arkanor Mogoré noó, RSOr kuñtta kuñur ókkol. RSOr nam zetákkal duniyattún mithái félai nofaró, etákkal foijjonto Ruáingar azazi tuwór héen gorí yían gollot. Tuáñra Ruáingar azazi tuwai nofaribá, RSO iín zodi ke táigiyé héen gorí. Age foóila cúrur rasta híbar lamó. Tuáñrattún kuñtta kuñuror rasta ibá fúrai féla foribó. Noóile RSO hoóde híine Ruáinga zatire endilla dóngcor rastat meli zaibógoi. Ze Ruáingaré duniyattún mithái félaibó, ze Ruáingaré duniyattún nam házai félaibó, e Ruáinga dhahair namor mazé sábut ói zaibógoi, e Ruáinga uggúa niroc koum óiyore duniyaye sinibó. Zodi ke duniya yíanor mazé RSO hoóde híin zinta táke de óile. Tóile añárattú rasta honnán basi luwa foribó? Añárattú age monzilor moksúd foijjonto zaite rasta fotór mazé ziyán keñça asé, yíanoré keliyar gorí sáf gorí féla foribó. Ruáinga zati ókkol, bicí kúci laiggé, alhamdulillah, añárar báiyainde bicí abas tuillé ar oinno bidiyó nodeháre aññí. Aziya uggúa añárar maa boináindor torfóttun, maiyafuaindor torfóttun abas tuillé de yían fúnai de. Aró héndilla bicí báiyainde zaga bor zagattún abas yían tuillé giyé de háilla 5 tarík cúkkurbaror din. Tóile aiyó, ehón age uggúa báiyor onoráre búas fúnaiyum. Óde óde Bangladecór kemor mazé zedún añár Ruáinga zatiye abas tuillé de asé ar fúnodde asé, iínoré cúkuriya zanaiyé de. Zennúa Indonesia mazé táke de Amanot Cáh. Añárar brother Amanot Cáh báiye ekkán kilip diyé, kilip fún onoráre fúnai aññí. Bari bari bec lamba no, bari bari tinnán diyé, onoráre aññí kilip fún fúnai, onoráre cúkuriya adai goijjí ar kessú hotá hoiyé. Meherbani gorí acá goijjum de onorá fottí ekzone fúni saiba añárar Amanot Cáh báiye ki hoiyé de yían. Tamam Rohingya zatir muúntu aijja ekkán voice loi kaçaiyum. Acá gorí onorá bekkúne fúni zaiba buli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arsá yó tiniyan mojlisor mukabil dost ahbab tamam mozlum Rohingya zati mor ma baf báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, aijja 2026, 6 mac, 6 tarik, aijja cónibar ere. Ji, sobse foila tamam refuji kemor bacinda bekkúnore añí salam pec gorir ar onora cúkuriya adai gorir tehe dilor sáte. Yá zendilla hókore deikkó, hókore sinnó, endilla hók mozin awazore di zaiba buli acá gorir, nizor mehénot endilla goriba, nizor jan foijjonto dibolla buli Rohingya zat bekkún hára óiba buli acá gorir, take añára Arkanor zobinor hókore incállah fai zaiyum. Allah pake añára Rohingya zatittú saádde honnán añára ehón ziyán niki ettefakor sáte awazore tulir, nizor jan foijjonto dibolla buli hára óiyi, endilla hára zodi añára zibon bór táki diyé tákile añára ankorib joldi se joldi dase Arkanor azadire faiyum. Allah pake añára tamam mozlum Rohingya zatittú saádde e mehénot yián. Añára zodi ehón zendilla awazore tulir mehénot gorir héndilla hámic kom gori aidde óite gele yar age age zodi gori zaitam, añára joldi tu joldi azadir mubtala ói zaitam, incállah, biiznillah. Añára Rohingya zatiye buzi aiyé faijjé buli acá gorir, hók hoóde yiánore hondilla gori fade, hók hoóde yiánore nizottú nize hondilla gori hára ówa foré de, yáni añára jan dibolla foijjonto zodi toiyar ói diyé tákile, incállah, añárare ze zaleme niki jenosaid goijjé, ze zalem ókkole añára zulum ókkol goijjé, ze goddar ókkole dase añára Rohingya zatire kidnap gori, falana gori, dosana gori, aijja eto bosór foijjonto Rohingyar namor uore zulum ókkol gori zar, tóile e miti zaibo, incállah, biiznillah. Añára cántir sáte Arkanor zobinor maze wafes zai fariyum. Añára to aró héndilla Arkanor zobinor maze wafes za fordo óite gele Rohingya zati, mor nojuwan ókkol, mor Rohingya zatir ma boin ókkol, ma baf báiyain ókkol, añárattú ekkán cizor uore beci gurutto gori mehénot gora foré, yáni hi jan dibolla buli hára ówa foribo, jan loibolla de jan dibolla hára ówa foribo. Hók awazor sáte tamam bacinda bekkún hára ói zai diyé tákile, incállah, zalem miti zaibo. Rohingya zator bútore ziba niki zulumkar asé, zulumkar iba bon ói zaibo. Tóile Allah pake dase onora bekkúnore e mozin hamore gori zai faribar toufik enayat gorok. Amin ya rabbul alamin. Ar añí hotá hoi zaiyum de ziba niki añára tamam Rohingya zatir fozan asé, yáni añárar fozan ARSA Freedom Fighter, ARSA Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Abu Ammar Jununi. Ibálla buli añára zeto kessú cesta gorónor asé, eto kessú cestare gori zai, yáni Bangladecor zonogon, Bangladecor fozan, Bangladecor hókumotor muntun añára endilla gori zitor uore zit gori ar dase Abu Ammar Jununi sáfolla dase awaz ókkol tuli, yáni añára take añárar fozanore, añárar Hafizullah Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununire rihai torof ane. Endilla gori añára piyaror sáte, muhabbotor sáte, bhalobasar sáte, piyo Bangladecor bacinda ókkolore, Bangladecor, piyo Bangladecor government ókkolore, piyo Bangladecor MP, endilla president ókkolore añára request gorim buli acá gorí. Ibá en fozan, ibá añára tamam Rohingya zatir fozan, ibá endilla fozan, añára muntun no fai, ageo no fai. Endilla uggwá ibá Abu Ammar. Tóile e Abu Ammar ibálla buli ki gorá za hén hoódde óite gele onorattún sual asé, amane sábai, tuñí bidecót táki ar AC rumot táki, endilla gorí kiyólla, mozar mozar gorí kiyólla hotá tuñí e ham gorí faribá né? Yáni añí onora yiánore jelas gorí dir, yiánore kúlasa boyan gorí dir. Ki buli hoilé, añáre zonom diyaré, zibá niki añáre zonom diyé baf asé, añár baf asé, añár bafore refuji kempottú loti fáñci diyaré, Amir sáb ze zagat asé, hé zaga mazé sesa sesa loi zaiyaré, Amir sábore rihai gora foredde óite gele, añár bafore loi zaibolla sesa sesa añí amonor sáte toiyar así. Bái, buzí faijjó né añár hotá? Acá gorí añár hotá buzí faijjó. Añára tamam mozlum Rohingya zati añár kúlasa mehenotor boyan gorí diddi. Tóile endilla gorí zodi añára hoóri dóri mehenot gorí diyé thíkile, incállah añára kamiyabir mazé así, añárar amir riháir mazé asé. Tóile añárare zedún niki zalem ókkole cesta ókkol dibolla kucíc goijjé, iín bekkún añára bálair uore giyé de, añára torkir uore giyé de, yani ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army kamiyabir mazé giyé de, Rohingya zati kamiyabir mazé giyé de. E zin niki munafek dajjal zalem ókkol asé, iín incállah miti zaibo. E ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army miti zaibolla buli beca beci kucíc ókkol goijjé zalem ókkole, incállah. 5 minit 50 sekend voice ekkán ziyan di, yiánor mur har óilde, añárar fazan tamam mozlum Rohingya zatir fazan freedom fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Abu Ammar Jununi, tañlla añára tamam Rohingya zatittú endilla mehenot gorá foribó, ze mehenotor zoriya niki tañí rihái ó Bangladecor ziyolottún. Zeto dilla cesta asé, eto dilla cesta gorón, tui edde añár hók. Tañí añárattú endilla hók faibo, Rohingya zatittún. Añára fura mozlum Rohingya zatittún e sual yián gorí zaibo Allah pake. Onora ze tarikor mazé Allar dorbaror mazé zaiba goi, onora edin buzi fariba. Allah pake añára hár uggwá Rohingya zatittún yiánor juab sual goribo hácor moidanor mazé. Ibá endilla uggwá leader, endilla uggwá sóiyi leader, yar age no fai, muúntu sar muí no fai, añára Rohingya zati. Etolla hoódde, ó Rohingya zati ókkol, ó mor mozlum Rohingya báiyain ókkol, ma baf báiyain ókkol, añárattú zeto dilla cesta gorá fore, eto dilla cesta gorí zai, ta zene niki rihái ó, rihái óibolla buli. Etodin foijjonto añárar amirore, añárar fazanore, añárar lidarore Bangladecor hókumote raikké kiyólla? Zibá Daktor Yunus asé, Daktor Yunuse endilla Amerikar sailore loiyaré, endilla Mog bagir sailore loiyaré, zibá niki Rohingya zator uggwá solidarity organization ARSO buli hoór, Rohingya zatilla uiththé buli hoiyaré, ibár hodún kessú leader ókkole miliyaré, ziyán niki añárar amirore fasaiyé, yián dase añára honottor mazé maf no goríyum, honottor mazé añára yián eri suriyo no diyum. Héndilla aró zodi Arakan Rohingya Salvation Armyr bútottún héndilla Ar zodi héndilla ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr komiti ókkolor torfóttu zodi héndilla añárar fazan Abu Ammar dilla boniyaré aitó mone hoódde óile, héndilla ekká icca asé de óile, héndilla ekká mon kala hádde óile, héndilla ekká mon kala háiyaré tañlla zodi cesta no gorédde óile, híbaré yó añára maf no goríyum. Híbaré yó añára maf no goríyum. Ibá endilla uggwá leader, yani añára muúntu no faiyum, ageyó no fai. Hé leaderor zagar mazé héndilla ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr bútore zodi endilla icca asé de óile, endilla mone mone mon kala hádde óile, tóile híbaré yó añára maf no goríyum. Ibá uggwá endilla óibo de, senior commander, falana commander, dosana commander óit faribó de, lekin añárar amiror zaga hono zonore no diyum. Añárar Hafizullah Amirul Mominin Commander in Chief Abu Ammar Jununir zaga hono bondeye loi no faribó. Rohingya zatir dil honikka loi, ekmatro Abu Ammar Jununiye loi faijjé de. Onora yián no buijjó de honne? Endilla Abu Ammar Jununi nai saforore eddur kamiyabi giyé, yián bilkul no buziba. Rohingya zatir homot yián. Bilkul no. In Abu Ammar Jununiye hiyar agolotí bekkún toiyar gorí, endilla mehénot gorí ar dase kucícore bolon goijjé de. Uwe zodi endilla fokoror sáte, endilla kada zodi nizor gyanor kiyalot ainne de óite gele, manúic ibare Allah dase halak gorí felaibo. Manúic ibare Allar hañsé hálak gorer. Híbar bútore zodi endilla tokobbor yián aiccé de óite gele, endilla falana baf falana, zagat falana falana, endilla gorí ar zodi tonzimor neta bonibolla saádde óite gele, yián ói no fare. Ói no fare honodin. Ói no fare honodin. Ze Abu Ammare bout bosór lóti yián mehénot goríyaré, kuittáiyaré, zuraiyaré, íba tonzim hára goijjé, híbar mehénotore endilla beca beci pakka dilor sáte zane de, goijjé de manúic ókkol asé. Nalela. Te buzí faijjó buli acá gorí. Tóile e hotá iín hoçé foijjonto zaiyaré mari diyé, buzí faror buli acá gorí. Yiáno hoibar hók asé de. Tóile acá gorí de, endilla tokobbori no rakíyaré, endilla icca no rakí, endilla fokor no rakíyaré, zendilla añára Abu Ammar zendilla mehénot goríyaré, rihái goríbolla cesta gora fore, endilla cesta gorí zaiyum buli hár uggwá Rohingya zatiye añára yiánor kucíc gorim buli acá ummid rakí. Allah pake dase endilla sóiyor uore mehénot gorí fari zaibolla toufik enayet gorouk. Amin ya Rabbul Alamin. Endilla Abu Ammar Jununir Abu Asore di faribolla, zendilla neki diya fore, hendilla doya banaibolla añára kucícor borfur mehénot gorí zaibolla toiyar tákiyum buli ummiyore. Wassalamu alaikum. Ji, walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, cúkuriya. Añárar Amanot Cá báiye kessú koumor muúntun hotá hoiyé de, iín beggún makuli hotá, behétori hotá hísabe onorar muúntun fúnai. Hás gorí aññí yó nize yó hoiyúm de, Bangladecór muhájir kemor mazé 16, 17, 18 lak Ruáingga asé de, iín fottí ekzonoré añár cóñçottu burá foijjonto aññí fottí ekzonoré aros goríyum. Fottí ekkán abasor fúañti añárar Abu Ammaror abas fúañti rakíba. Zendilla aziya onorá abas tuilló ARSOr hélaf, ARSO ye añárar Ruáingga no, ARSO ye añárar Ruáinggare zulum gorer, ibá uggwá dhahañt dol hénko koumor muúntu, duniyar muúntu, Bangladecór hókumotor muúntu tulí dóijjo. Yiánor fúañti fúañti añárattú abas uána tulá foribó, añárar Abu Ammar sábore rehái goríbolla. Añárar Abu Ammar sáb sóiyi manúic, añárar Abu Ammar hoóde ibá Ruáingga zatittún Ruáinggar hók lobolla, Ruáinggar maa boinondor bodol lobolla uiththé de. Yiáno fúañti fúañti zanai diya foribó. Añárar ibá hóraf, ARSO hoóde ibá Ruáinggar ducmon, ARSA hoóde ibá Ruáinggar behétor, Ruáinggar azahazi tuadde yiáno fúañre fúañre zanai diya foribó. Acá gorí onorá buzí faijjó, aziya hotá hoibar beci accíl, bidiyó eddúr lamba ói giyé hísabe aziya no hoóir. Aziyar bidiyó banaiyé de fúrai diyum. Next mumikká bidiyó banailé aidde haliyar binar gor mazé onoráre Arkanor hálotor babute hotá hoiyum. Acá gorí de onorá aziyar hóborottún kessú hotáre buzí faijjó. Aziyar bidiyó banaiyé de fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor bidiyó bire hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.